Good morning, America. Good afternoon. Oh, sorry. I guess it's good morning, yes, America, and I guess good afternoon, Europe, and then good evening, Thailand. Welcome to Forward with Thailand, an academic program offered at the Thai People's Revolutionary University for Democracy, which is based in Berkeley, California. This is the first session, so there will be some introductory information about the program and the invited lecturer. And yet, we will waste no time, and we'll go ahead and focus our first class on a very interesting topic, the Internet and the state of affairs in Thailand today and in the foreseen future. Since many of our target audiences are Thai, it should be beneficial for me to periodically summarize the content in Thai. This will not be too interrupting, I promise. A little bit in Thai สวัสดีครับพี่น้องคนไทยที่รับฟังอยู่ทั่วโลกนะครับรายการนี้เป็นรายการแรกนะครับที่จะมีการจัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าผมจะแปลเป็นภาษาไทยเป็นระยะนะครับรายการชื่อว่า Forward with Thailand ก็ก้าวไปข้างหน้ากับประเทศไทยนะครับเรามีแขกผู้มีเกียรติเป็นฝรั่งนะครับเป็นผู้ที่มีประสบการณ์กับเรื่องของประเทศไทยมากพอสมควรเดี๋ยวผมจะกลับไปพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะแปลเป็นภาษาไทยในจังหวะที่จำเป็นนะครับพี่น้องก็ฟังภาษาอังกฤษกันไปก็แล้วกันสำหรับฝรั่งขี้นกอย่างเพียงลินนะครับแล้วก็ฝรั่งตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะครับback to English again. Now let me very briefly introduce the university and myself, and then we'll go on and talk about the lecturer for this program.My name is Pyonglin Rakthai, acting as president of the Thai People's Revolutionary University for Democracy, or มหาวิทยาลัยประชาชน in Thai. The university was established to seek and spread truths, information, facts, and fair and balanced opinions in pursuit of justice, peace, democracy, and respect for human rights. This university is actually one of the first few projects endorsed by the Thai Alliance for Human Rights, which is also an organization registered and based in Berkeley, California, which means it will be protected by the Californian and U.S. laws governing non-profit organizations working on human rights issues and democracy.The university is not affiliated with any governmental agencies, nor any corporates, nor any political parties. It is run by Thais from all walks of life from around the world, who aim at empowering the citizens of Thailand with multiple truths, how to be critical consumers of information, how to live democratically with fellow citizens who hold different political views, and more. It is the aim of the university to become and remain a university of the people, by the people, and for the people. It is also a goal for this community to operate as a simulation of an academic university. So we have tried to open the floor for all who wish to assist with the university's missions. Our lecturers will include representatives of diverse perspectives, background, experiences, and expertise.For this particular program, we are honored to have with us Emilio Esteban, who will be our main lecturer for this program. The intended audience include both Thais and foreigners from around the world who care about the issues, problems, and the future of Thailand. Right now, we have with us Mr. Emilio Esteban. Let's meet him. Emilio, are you there?All right, Emilio. Hi, can you hear me? Yes, we can now. Okay, good. Kapin Kap. Sawadee Kap to everybody. Sawadee Kap to you. Sawadee Kap, Kun Emilio. I guess it's now afternoon in Europe, in Spain. It is actually. It's exactly 2:30. Well, it's just gone 2:30. I imagine that it's about 8:30 in Thailand.
Is that correct? Yes, it is probably 8:37 right now, and it's 5:37 early in the morning for me. Oh goodness! It was quite a drag for me to get up at 4:30 because around 4:35, I guess. Because normally I go to bed around 2 a.m. or 3 a.m. Can you imagine that? Wow. Well, in that case, I think congratulations is due because if I had to get up at 5:30 in the morning to host a radio program, I'm not sure that I would do it as wonderfully as you have just done. So can I just congratulate you, Dr. Pengding? Can I congratulate you on the start of your website and your university and all your radio programs, which I think are going to be extremely interesting for everybody. Thank you. Well done. Thank you. Thank you, Emilio. Thank you. Now, tell us about yourself, Emilio. People definitely would like to know. I've spoken highly about you, having visited your blog and all that. Tell us who you are and what you have done. Why did you get involved in Thai politics? Wow, you spoke highly about me after visiting my blogs. Okay, I find that hard to believe. Oh, you bet. Well, most people know me. I'm an expert troublemaker. Not really. I'm the editor of the Daily Skipper. I also have a blog called stoplessmajest.blogspot.com. It's brilliant. I've had just over 500,000 visitors. Brilliant collection of videos there. I recommend that you go and visit it, and then you can tell me what you think. Okay. Oh, well, you are definitely admired by a lot of progressive Thais. I can say that. Oh, really? Okay. Well, that's good news. That's good news. It's better to be loved. And that's why you have been invited as a lecturer at the Thai People's Revolutionary University for Democracy. Good. I'm really, really pleased to be the first guest that you've had, and I hope that we can make more programs together, Dr. Pengding. Really. Of course, of course. Now, how did you get involved in issues about Thailand? Oh wow! I started getting involved probably about 2007 as a result of one particular high-level lèse majesty case involving a Swiss man called Oliver Jufa. And I wasn't the only one at the time getting involved. There were other people too, but I think I'm one of the few that have kept going, and I've learned an awful lot. And I think that's one of the things about being a teacher. As soon as you become a teacher, you start learning from other people. You start learning from your students. And I hope that my experience on your website, on your university, will not only allow me to teach people what I think, but I would also like to learn what other people think too. I'd like to know what you think too. I think that's important. It's a very important part of a teacher. So you have been a teacher yourself. That's interesting. Absolutely. That's interesting. I'm a teacher. Yes, I'm a qualified teacher. I have a business degree, and and I teach English. Of course, you are well qualified to be a lecturer at this university, given your degrees and also your experiences. I guess you've taught around the world, I believe. Yes, I have. I've taught in Turkey, and I've taught in a few other countries too. And can I just say about being well qualified? Yes, I am well qualified actually. Yes. I'm better. I am, because I'm better qualified than some of the people who are running Thailand at the moment, who have been running Thailand in the last few years. Some of them haven't even got a degree. Okay. Right on. Oh, let me translate this a little bit. I guess some Thais really would love to know about you. If you understand Thai, if I miss something, then you can also let me know. สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับที่ประเทศไทยนะครับเราได้เริ่มต้นการสนทนาแล้วนะครับคุณเอมิลิโอเอสตาบานนะครับเป็นที่จริงฟังจากสำเนียงพี่น้องคงจะทราบว่าเป็นคนบริติชนะครับเป็นอังกฤษแต่ว่าเขามีสัญชาติมีเชื้อชาติเป็นทางสเปนด้วยแล้วได้ข่าวว่าได้2สัญชาตินะครับท่านเป็นอาจารย์นะครับเรียนจบทางด้านbusiness ด้วยนะครับแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์สอนนะตามที่ต่างๆหลายประเทศเลยท่านบอกว่าการเข้ามาที่นี่ก็ถือเป็นเกียรติแล้วก็แสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยนะครับประชาชนแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับและคงจะเป็นประโยชน์คุณต้องเรียกอาจารย์นะครับอาจารย์เอมิลิโอท่านก็บอกว่า
ดีใจและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นแขกคนแรกจริงๆเป็นแขกฝรั่งคนแรกเลยนะครับของรายการของมหาวิทยาลัยที่นี่นะครับก็บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องว่า qualify หรือเปล่าเนี่ยว่าคุณสมบัติดีพอจะมาเป็นอาจารย์ที่นี่หรือเปล่าท่านบอกว่าท่านอย่างน้อยท่านก็มีดีกรีเป็นเรื่องเป็นราวนะไม่เหมือนคนที่คุมประเทศไทยอยู่ตอนนี้ซึ่งไม่มีดีกรีอะไรเลยนะครับก็เริ่มต้นก็หมัดเด็ดเลยนะครับหมัดเด็ดเลยโอเคnow the topic I understood that bit. I understood that. I know. So join me. If you want to add something, you want to say some Thai words, go ahead. I know you are more than qualified. No, I've already said the Thai words that I know at the beginning of the program. All right. That's all of them, huh? No, I've got a few more, but they're swear words. They're very rude. Oh, really? I can't say those. You can't say those? I see. Now, yeah. Okay. A little bit more about yourself then. You've been teaching. How come you become so informed about Thailand? I mean, I have looked at your blogs and all that. Maybe you might have been inspired by that case of your friend Oliver, is it? Maybe a friend or somebody that you know or a high-profile person. Well, I didn't actually know Oliver Jufa myself, okay? But yeah, I have known some people who have been to prison as a result of their, shall we say, their right to exercise free speech on the internet. I also know some people who are in prison now. They were people that I contacted and people that sent me articles, etc. And I can tell you one thing: I will not stop until these people are given justice, because there are people in Thailand who are determined to frighten everybody into silence on the issue of lèse-majesté, and they are trying to intimidate people by arresting them, throwing them into prison. And I think it's up to all of us to help these people who are innocent and shouldn't be in prison. I like that word, innocent. Okay, well, in Thailand, people say, well, it's not innocent. You are harming the person. You are potentially dangerous to the people that we love, to the person that we love, or the family that we love. So how would you go about that? Well, hang on. One thing are the people who have looked after you, who gave birth to you, who loved you all your life, and another thing is the head of the state. Okay. It's two quite different things. You can love cheese sandwiches, but it's not the same as loving your mother. You should respect your parents and your family, of course, but you should love your family and you should respect the monarch if he deserves it. But the two feelings are not the same. And putting people in jail for just speaking about that family or that one particular person, I guess doesn't make sense to you. It doesn't make sense to anybody, actually, because of course, it doesn't make sense to me either. Because jails are for criminals, and speaking your mind is not a criminal activity. Let me translate a little bit. I think this is quite important, and Thai probably want to know. ผมก็ถามคุณจำชื่อคุณEmilioนะครับถามก็ว่าเนี่ยทำไมมาสนใจประเทศไทยและทำไมรู้เรื่องราวประเทศไทยเยอะแยะเหลือเกินนะคุณเอสแวนบอกว่าที่จริงเราเริ่มต้นมาสนใจเนี่ยปี2007นะครับ2007ก็หลังรัฐประหาร1ปี2550นะครับคุณเอสแวนบอกว่าคุณEmilioบอกว่าตอนนั้นมีกรณีของคนที่เขารู้จักเนี่ยคุณโอลิเวอร์นะเป็นโอลิเวอร์อะไรนะOliver, what's his last name? Jufa นะ Oliver Jufa นะครับเป็นคนที่โดนจับขังคุกแล้วเขาก็มีคนที่เขารู้จักทั้งคนไทยและต่างประเทศที่ถูกจับขังคุกแล้วเขาก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับมันไม่แฟร์เพราะคนพวกนี้เขาใช้คำว่า innocent นะครับก็แปลว่าบริสุทธิ์ไม่สมควรจะมีความผิดผมก็ถามไปว่าคนไทยก็ว่าละสิว่าถ้าจะบอกว่า innocent เนี่ยก็ไปพูดอะไรไปทำอะไรที่อาจจะเป็นอันตรายนะกับคนที่คนไทยเขารักหรือว่าครอบครัวที่คนไทยรักคุณEmilioก็บอกว่ามันถ้าเป็นครอบครัวนี่ก็สมควรจะรักนะหรือว่ามีสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะถ้าจะรักจะใคร่ก็รักกันไปเถอะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่จริงเนี่ยความรู้สึกสองส่วนเนี่ยรักครอบครัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดูแลเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนึงแต่คนที่เป็นหัวหน้าเป็นประมุขของรัฐเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงมันไม่ใช่มีความรู้สึกอะไรที่ใกล้ๆกันนะแล้วก็บอกว่าที่จริงก็คือว่าถึงขนาดว่าถ้าพูดนะถึงใครก็ตามในโลกเนี้ย
พูดแล้วก็ถูกจับขังคุกเนี่ยมันไม่น่าจะ make sense ไม่น่าจะสมเหตุสมผลไม่ว่าจะสำหรับใครก็ตามในโลกนี้นะมันไม่ควรจะเป็นหลักการที่ยอมรับกันได้นะครับโอเค so that's the summary of what we've just talked about now the topic for today what would you like to focus on this is the first class the students are now waiting to hear okay well, we've got 7 programs in total, from the 5th of March to the 16th of April. Right. And the first of those 7 programs is called Less Majesty and the Internet, the cyber battlefield. Okay? Okay. Let me translate that then, I guess, so that Thais will definitely want to know and follow. The first one, so we have the program already planned ahead, right, for next couple of months.Yeah, exactly. Exactly. เรามีโปรแกรมที่เตรียมไว้แล้วนะครับตอนนี้คุณอเมโดได้พูดถึงว่าโปรแกรมที่เราจะไปเดินไปข้างหน้าเนี่ยครับ3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโปรแกรมรอไว้แล้ว The first one was it? Less Majesty and the Internet, the cyber battlefield. Okay, อันนี้คือวันนี้เลย This is for today, right? Yeah. Alright. ก็เป็นสงครามโลกไซเบอร์นะครับนะก็กับกรณีของ112ในการกรณีกฎหมายหมิ่นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้เลย and next the next one after that do you mean the next program on the 12th of March right is that what you want to know right so that people know what's ahead and then we go deep into detail for today okay I'll tell you all the programs hopefully this is how they'll work out sure. Next week, or Monday next week, we're going to be asking the question, is Thailand a fascist state? What we're going to do is we're going to analyze the characteristics of a fascist state and compare that with Thailand today and try to draw some conclusion. On the 19th of March... Okay, can I translate so that people know? I mean, this is really, really interesting. สัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์หน้านี่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นฟาสซิสต์หรือเปล่าเป็นเผด็จการเขาเรียกอะไรภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะฟาสซิสต์ก็เหมือนกับพวกอิตาลีนะฮะประเภทรัฐทหารแล้วก็คุมอำนาจเป็นเผด็จการโดยเบ็ดเสร็จเลยนะครับอันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ว่าประเทศไทยเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับโอเค Okay, that's very important. I heard you mention Italy there because there's a difference between Nazism and fascism. Okay, that's quite interesting. On the 19th of March, we've got a program called Royal Scandals and Less Majesty. In that program, yes, absolutely. In that program, we're going to be examining some of the scandals that are never talked about in the context of Less Majesty. โอ้สัปดาห์ถัดไปนะครับพูดถึงเรื่องอื้อฉาวในของราชวงศ์ครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยได้พูดถึงด้วยซ้ำนะครับก็ลองต้องติดตามนะครับอันนี้จากนักวิจัยระดับนะต่างประเทศนะครับซึ่งเขาได้ทำการวิจัยแล้วก็เขียนเรื่องราวต่างๆน่าสนใจมากต้องคอยดูว่ามันมีสแกนดัลหรือมีเรื่องของเรื่องอื้อฉาวเนี่ยเรื่องข่าวๆเรื่องอื้อฉาวเนี่ยอะไรบ้างนะครับโอเคOn the 26th of March, we've got another program. This one is about the present government, the Per-Thai Party and the Red Shirts. We're going to look at the relationship between the Red Shirts, the government, and whether the present government has kept its word on human rights, etc. โอ้ครับแล้วสัปดาห์ถัดไปนะครับเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องคนเสื้อแดงกับเพื่อไทยความสัมพันธ์กับเสื้อแดงกับเพื่อไทยมันเป็นยังไงแล้วเมื่อเพื่อไทยเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อไทยได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคนเสื้อแดงไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนโอ้น่าสนใจมากๆครับ Yes next 2nd of April the question we're going to be asking is should Thailand become a republic we're going to examine the advantages and disadvantages of a constitutional monarchy and a republican systemโอ้my Buddha นะถ้าต้องพูดสุดยอดจริงๆแล้วสัปดาห์ถัดไปนะครับจะคุยกันประเด็นว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นประเทศสาธารณรัฐหรือไม่นะก็จะดูทั้งด้านดีข้อดีข้อเสียว่าถ้าเป็นสาธารณรัฐจะมีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรนี่ไม่ฟังไม่ได้นะครับเนี่ยโอเค and then The final 2 programs, on the 9th of April, we're going to ask the question, what mistakes should progressives avoid? We're going to look at those mistakes that perhaps the movement has made and perhaps they're going to make, and what we should do and what we shouldn't do, how we should approach the issue of less majesty and not fall into the trap
that royalist conservatives are setting for us. Wow. If this were a course at the university, a real university like Harvard and stuff, I think people would definitely flock your course. Now, let me translate. I was actually trying to explain in Thai, but then I spoke in English, so it's kind of funny. Anyway, เดือนเมษายนนะครับพี่น้องนะครับประเด็นมันน่าสนใจมากเลยก็คือว่าพวกเสื้อแดงและพวกหัวก้าวหน้าเนี่ยพวกหัวปฏิวัติพวกหัวก้าวหน้าเนี่ยนะครับจะทำยังไงที่จะเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่ไปตกหลุมพรางเก่าๆนะครับไม่ทำผิดพลาดเหมือนที่เคยทำผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของกรณีกฎหมายหมิ่นเนี่ยนะครับจะเดินหน้ายังไงให้ดูจากประวัติข้างหลังมาว่าเราทำอะไรไปมันพลาดถ้าจะต่อสู้ไปข้างหน้าเนี่ยทำยังไงเดินไปแล้วไม่พลาดเหมือนเก่าๆที่ผ่านมาน่าสนใจมากเลยครับ and then you have the final one or the final one of course logically we're going to look at the post-Pumipon Thailand. What will Thailand be like when the present king dies? We're going to speculate about the different scenarios depending on who becomes the next Lama. Wow. โอเคอันสุดท้ายเนี่ยนะฮะนี่เป็นชื่อเป็นมงคลซะด้วย จะจบเนี่ยไม่รู้ว่าจบเพราะอะไรแต่มันคงไม่ใช่จบเพราะคุณอเมริโอถูกจับอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะท่านไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็คือรายการเนี่ยกำหนดไว้ช่วงนี้ว่าจะพูดถึงเรื่องว่าถ้าหลังจากกษัตริย์ภูมิพลเสียแล้วเนี่ยนะครับสิ้นราชการแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะขึ้นมาแล้วเหตุการณ์ต่างๆมันจะพัฒนาไปสู่รูปแบบไหนโอ้นี่ถ้าเป็นคอร์สนี้นะพี่น้องไม่มาลงทะเบียนทราบหัวข้อข่าววันนี้แล้วไม่ลงทะเบียนเนี่ยก็ไม่ทราบจะว่ายังไงแล้วนะครับต้องมารอฟังนะครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะที่อเมริกาที่ยุโรปต่างๆเนี่ยที่เข้าใจภาษาอังกฤษมาฟังกันสดๆนะครับจะได้รสชาติเยอะเลยแล้วผมก็จะแปลเป็นไทยเป็นระยะอย่างนี้แต่ว่าจะพยายามจะไม่แปลไทยเยอะเกินไปแล้วผมจะเอาส่วนที่เป็นภาษาไทยไปพูดในรายการผมนะครับ Yes Are you still there, Dr. Kingdon? Yes, I am. I've been speaking. Okay, somebody disconnected. I thought it was you that had disconnected. Oh, I see. So you have some folks in your circle as well. And this program is also broadcast through your website. You can advertise it here because sometimes we can't get everybody to come to the university's website because it does have some limitation to its capacity of having concurrent listeners, I guess. Yeah, I understand what you mean. I have advertised this on Nopocho USA. Oh. Yeah, so hopefully some people have joined us from there. Great. Everybody. With the course guideline that I see, Emilio, this is going to be really, really popular among Thais from around the world. And you can be sure that the clips will be spread around the world. And we will find some ways of advertising all the clips so that, people who care about Thailand can come and actually, learn if they want to, if they think they will benefit from the program. So thank you so much. I mean, I haven't thanked you enough. So thank you very much for having put a lot of energy and effort into doing this. From the way I see it, the course outline is so very, very right on. Just say that. It's just going to be very, very interesting. I can't wait. So with no further ado, so let's turn to today's focus. The topic is about the cyber world, the internet, and that's right. That being unstoppable. I would say that's from our conversation earlier. It is unstoppable. But you do have the outline for the things that you want to focus on today, right? Yeah, because I want to talk about some of the important points, some of the issues surrounding His Majesty and the Internet in recent times, especially since the 2006 military coup, because the Internet has played a significant role in Thai politics. I think most people would agree with that. Sure. I just want to examine a little bit an attempt by successive Thai governments to censor the Internet, to stop the flow of information with new Lese Majesty legislation, with the current Lese Majesty legislation, with censorship and basically with intimidation. People shouldn't doubt the
the power of the internet as a source of information. Look at the two twins who recently bashed Dr. Warajet from the Nitirat group. People were able to find not only photographs, videos, their Facebook page of the two twins, but they were able to even find their address. It just goes to show how much information you can find on the internet and how valuable that information can be and how easy it is to misuse that information. But can I just say one other thing, Dr. Pengding? Sure. Another point of this program is to inform foreigners, Farangs, who perhaps don't know an awful lot about Thailand because they have very little information on this. And what we'd like basically is for people to pass the recordings of these programs onto their Farang friends and other people because it's essential that people understand and then they will be able to help. Sure. Can I translate now? Sure. Yep. Okay. พี่น้องครับคุณอเมริโอบอกว่าที่จะพูดวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเหตุการณ์หลังจากปี 2007 นะครับหลังรัฐประหารนั้นเนี่ยก็ได้มีการพยายามในการที่จะร่างกฎหมายต่างๆโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับกรณีหมิ่นหมิ่นเจ้าเนี่ยนะครับแล้วก็มันแล้วถึงขนาดว่ารุกล้ำนะครับอธิปไตยแล้วก็ความเป็นเสรีภาพของบุคคลของคนไทยอย่างมากถึงขนาดไปเป็นการข่มขู่เลยทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไปมองบทบาทของอินเทอร์เน็ตที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะคุณอเมริโออาจารย์อเมริโอได้พูดถึงตัวอย่างว่าแฝด2 คนที่ไปทำร้ายอาจารย์วรเจตน์นะครับปรากฏว่าพออยู่ได้ไม่นานเนี่ยนะพอข่าวออกปุ๊บเนี่ยก็มีพี่น้องไปไล่ตามล่าได้ไปเจอที่อยู่เจออะไรเจอข้อมูลกับ2 คนนี้มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะมันมีทั้งในแง่ของว่าประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตมันความพลังของอินเทอร์เน็ตและขณะเดียวกันมันก็มีลักษณะของความอันตรายของอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่ต้องการจะพูดวันนี้นะครับขณะเดียวกันอาจารย์อเมริโอก็บอกว่าเนี่ยรายการเนี้ยก็ต้องการจะสื่อไปถึงฝรั่งที่อาจจะไม่ค่อยมีความรู้คนต่างชาตินะครับที่เขาอาจจะมีความรู้กับประเทศไทยน้อยให้ได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดินแดนแห่งนี้นะครับ Yes go ahead Emilio Well, I think if we had to start at the beginning, and it's very difficult to start at the beginning, although I did notice today that there was an article in Pacifier which talked about the internet, and they said 2002. Hello? Emilio? I guess it's been cut off. Okay. Please wait just a moment. I guess Emilio has been cut off. Okay. I guess this is normal for when we deal with technology. You know, it does facilitate. Hello. Oh, hello. You're back now. Okay. You just say it's hard to go back to the beginning. That's probably Captain Anudit. Anudit. I've obviously said something. Or maybe you said something that upset him, so he clicked on the big red switch. Well, he looked. Cut him off. Yeah, maybe I didn't say anything about him, but I saw him yesterday. The guy looks a lot older. I think he's about the same age as me, but he looks like now in his 50s or something. So I don't know what's going on in there, but interesting. But you look handsome, Kun Anudit. So don't cut me off. Don't cut Ajahn Emilio off. You know, Dr. Pyangding, the reason why Captain Anudit looks as old as he does is because of this level of stress. He can't keep up with all the websites. He can't keep up with them. He keeps trying to block them, but he can't. I need to translate this. มีกิ๊กนิดหนึ่งนะก็บอกว่าเนี่ยพูดถึงที่ตัดไปเนี่ยนะฮะคุณอเมริโอก็บอกว่านี่สงสัยอนุดิตเนี่ยสั่งมาตัดหรือเปล่าเนี่ยผมบอกโอ้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับอนุดิตนี่นะวันก่อนดูหน้าเขาแต่ดูเขาแก่นะอะไรเงี้ยแต่ก็บอกว่านั่นไม่ได้ว่าอะไรนะคือแก่แต่ก็ยังหล่ออยู่แล้วอาจารย์อเมริโอก็บอกว่านี่ที่เขาหน้าแก่นะเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าคงเป็นเพราะว่าตอนเนี้ยปวดหัวเหลือเกินนะเครียดเหลือเกินกับจำนวนเว็บไซต์หมิ่นเจ้านี่ที่มันโผล่เต็มทั่วโลกเนี่ยนะโอเค Now, as we were saying before, now
the story of Thailand, the internet, and lèse majesté probably begins in 2007. Oliver Juva, the Swiss man we were talking about before, was arrested. The reaction from the government at the time was knee-jerk to block the internet. They demanded that videos that were uploaded by people in protest for his arrest be taken down. YouTube refused. In the end, YouTube blocked geographically, I think it was. And that front line, if you like, in YouTube still continues. Anybody who wants proof of that should go to YouTube now and see the plethora of videos that are there on lèse majesté issues. It's absolutely shocking, really. Sure. You can go ahead and can summarize like after a section or something. Yeah. Now, I think YouTube was blocked for about 6 months, and it was actually one particular video of the Thai king, in fact. And let me just describe the video to the listeners, because I think it proves that the people who uploaded this video were probably Thai. It showed the king with his face transformed into the face of a monkey, and he was sitting on his throne, and in the background you could hear the Thai national anthem. But the most upsetting thing, I think, for people was right at the end of the video, there was a still showing the king of Thailand with a pair of women's feet over his mouth. Now, I think that was a definitive point for people, because once you've seen the king of Thailand with a pair of women's feet over his mouth, there really is no way of stopping it, because I think people then realised that the myth about the king of Thailand, etc., was just that, a myth. Have you seen that video that I'm referring to? Yes, actually, I did see it at about the same time that it was, being shared out there. That was actually really the beginning of the insult. I mean, the direct insult on the king. Yeah. Yeah, I think it was. I think it was really the beginning of the campaign, the Padida campaign. Right. Actually, Padida, which I think means something like "don't look" in Thai, Padida. Padida turned out, according to the news articles at the time, Padida turned out to be a Thai woman who claimed that she was paid by Thaksin to put up these videos. I don't believe that for one moment. I think that's false information. I find that hard to believe. But that was the news at the time, that Padida was a Thai woman who was paid by Thaksin to put up the videos. Very unlikely. I wouldn't think so either. Actually, a lot of people thought at that time that it might have been even people from the Prem's camp, the head of the private council in Thailand, because it is believed that Prem doesn't really like King Chulalongkorn. Actually there are camps within the royal family, so that one might have come out of somebody who really wanted to trigger some sort of bad images within the family as the beginning of many more things. And actually after that, we started to see more of the even pornograph from related to the entire family. Yeah, I've not heard that it was General Prem who was behind the Padida videos. I think it's unlikely, because as far as I know, General Prem and King Bhumibol are on good terms. But they're not as friendly as people think, because WikiLeaks confirmed that. But I think Prem probably was responsible for the release of a CD with pornographic images of Shirasmi, Vajiralongkorn's present wife. At least that's what most people believe. Right. And that was confirmed by a video, a 2-part video that appeared on YouTube at the time, called "Eliminate the Air," and that video also nearly caused YouTube to be blocked a second time, but it didn't in the end, because they came to an agreement to block these videos. Right.
But it's interesting that we're talking about the internet, and it's interesting that the internet is, especially the forums and the chats, etc. No Pacho USA, the old chats in Classic Thai, Same Sky, which is now called something else. Mm-hmm. It's interesting that these forums and chats are considered by royalists, ultra-royalists, the most dangerous lèse majesty places. These are places where lèse majesty breeds uncontrollably, which is why they try to control Thai people exchanging information. And the question is, are these places really anonymous? Well, the answer is probably no, because they are so heavily monitored by MICT, etc., that it's probably not a good idea to post strongly worded comments. But even if you post something mild, even if you post your own opinion, which is mild, you could still get into trouble. But what we should be asking ourselves is what have they got to hide? Why are MICT and royalists, etc., cyber skunks, why are they trying to control what Thai people say? Why are they censoring and imprisoning people for expressing their views, etc.? Have they got something to hide? Because, if they do have confidential information, the question is, how did they get it? And is it true? Because the more people they arrest, the more credibility they give to all these gossipy rumours. And I find it hard to believe that the Thai state is suffering some type of national security threat when that national security information is not available to ordinary people, and by hunting people down on the internet for gossiping, they're actually giving more credibility to these rumours. That's what I think. And then let me jump in to ask you the question about whether the mushrooming, let's say, king insulting websites and forums and all this. What was it because of somebody being the mastermind, or because of just the natural development of Thai people? With information, they have changed since 2007, and they began looking at something. Do you think it was masterminded, or it was actually a natural development? Oh, that's a very good question. I'm going to tell you what I think. Sure. Thai people were very angry after the 2006 coup. But they would never have done this. They would never have done what they did unless they had seen an opportunity. The reaction of the Thai government, the reaction of royalists towards the videos that were being uploaded to YouTube was so strong and so angry that Thai people who were angry about the coup thought for a moment, hang on, so this is making them angry. Well, let's do it as well. But the original campaign on YouTube was definitely inspired by Pharangs and Thais living abroad, and probably other people too. But I don't think it was part of a conspiracy. Though I do have a theory of my own, which is that somebody in Thailand who was keen to discredit the royal family realized that the Oliver Jufa case would anger Pharangs, especially the images of him being loaded onto a truck with shackles around his legs. So it is possible that somebody realized the potential bad publicity for the king, and they used his arrest as propaganda. So it was basically a banana waiting to be slipped on, and the royalists fell for it, and they've been slipping on the same banana skin for the last 5 years, and they still don't get it. The more they arrest people, the worse it. Hello? It has been cut off right now, but I'm going to take this opportunity to translate, to do a summary in Thai. Alright, คุณ Emilio เดี๋ยวคงจะกลับเข้ามานะครับผมถือโอกาส
แปลเป็นไทยให้เลยนะครับAlright, I know it was cut off, but I guess I'm going to take this opportunity to sum up what you have talked about in Thai. Is that okay? Yes. Okay, yeah, I think okay. ก็อาจารย์เอมิเลียก็บอกว่า เรื่องของการดูประเด็นต่างๆเรื่องของการหมิ่นเจ้าหรือเว็บไซต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นหลังจากปี 2007 นะครับรูปแรกเลยเนี่ยที่ทำให้เกิดกระแสกันอย่างรุนแรงเนี่ยก็คือการที่มีจำกันได้นะครับมีคนเอาขึ้น YouTube นะฮะแล้วเป็นรูปของพระมหากษัตริย์เราเนี่ยนะหน้าตามีคนแต่งเป็นออกเป็นลิงเลยนะแล้วก็ยังไม่พอตอนจบของวิดีโอนี่มีเท้าของสตรี2 อันพาดอยู่บนปากนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเราก็คุยกันต่อว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยใครเป็นคนทำมันเกิดขึ้นตรงนั้นใครเป็นคนเริ่มมีตัวแมสเตอร์มายด์มีตัวบงการหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็เราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับตอนแรกก็บอกว่าเปรมอาจจะเป็นก็มีคนบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเจ้าฟ้าชายเนี่ยเปรมอาจจะเป็นคนสั่งให้ทำเพราะว่า2 ค่ายเนี่ยเขาอันนี้กันอยู่ไม่ค่อยชอบกันอยู่แต่ขณะเดียวกันคุณเอเมโลก็บอกว่าเปรมกับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเขาก็ถูกกันนี่นะเขาก็ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันนะรับใช้ใกล้ชิดกันอยู่ไม่น่าจะใช่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็คุยกันต่อว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะหลังจากนั้นปุ๊บมันก็มีอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกมากมายเว็บไซต์ฟอรัมต่างๆเนี่ยนะถือว่าผุดขึ้นมาเยอะมากเลยนะเป็นลักษณะว่าจนเป็นที่น่ากลัวโดยเฉพาะฟอรัมต่างๆฟ้าเดียวกันต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยนะเป็นแหล่งที่เขาถือว่าอันตรายที่สุดนะครับแล้วทีนี้ก็คุยกันต่อว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเรื่องพวกนี้ผมก็ถามชัดๆไปว่ามีตัวแมสเตอร์มายด์หรือว่าจริงๆมันเป็นปกติของพัฒนาการสังคมไทยอาจารย์เมโรให้ข้อคิดที่น่าสนใจว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนี้เนี่ยนะมีคนใดคนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาตินะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ฉวยโอกาสฉวยจังหวะที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะซึ่งเราไม่ชัดว่าใครเป็นคนเริ่มต้นเห็นบอกว่าเป็นผู้หญิงไทยชื่อพัทธิดาบางคนก็อ้างว่าทักษิณเป็นคนจ้างทำแต่ว่าอาจารย์เมโรบอกไม่เชื่อนะก็ยังไม่รู้ว่าสรุปไม่ได้นะครับแต่ว่าน่าจะมีคนที่สรุปได้เนี่ยน่าจะเป็นว่าคงมีคนเห็นโอกาสแล้วก็เลยโยนสิ่งเหล่านี้ออกมาเลยเพราะนั้นมันจะเกิดขึ้นเยอะมากทีนี้คุณเมโรให้ข้อคิดว่าน่าสนใจว่าเป็นไปได้ว่าทางคนที่รักเจ้าเนี่ยคนที่อยู่ในวังพวกที่รักเจ้ายิ่งกว่าเจ้าเป็นเจ้ายิ่งกว่าเจ้าเนี่ยอัลตร้ารอยัลลิสต์เนี่ยก็สวาตามเบ็ดเข้าไปนะคือกินเบ็ดเข้าไปก็ยิ่งเอาคดีความที่เกี่ยวกับการหมิ่นเจ้าเนี่ยจับคนขังคุกยิ่งจับก็ยิ่งทำให้เจ้าเสื่อมยิ่งทำให้เจ้าเดือดร้อนยิ่งทำให้เกิดอาการคนเนี่ยต่อต้านมากยิ่งขึ้นยิ่งจับคนที่เขาเข้าคุกเนี่ยนะคนที่อยู่รอบตัวเนี่ยเขาก็ยิ่งเกิดเห็นความไม่ชอบธรรมแล้วอาจารย์เอมิโลก็บอกว่า 4-5 ปีมาเนี่ยพวกรักเจ้าหรือฝ่ายเจ้าเนี่ยหลงกลติดเบ็ดเขาใช้เทียบกันว่าบานาน่านะครับหลงงับกล้วยถ้าเป็นของไทยนี่ไม่ใช่บานาน่าเนาะของไทยนี่เป็นตกเบ็ดนะ is like a fish getting hooked the bait is called the bait but you use banana as kind of some sort of bait that the royalists actually failed to Well, they took the bait, hook, line and sinker, right. and they've been taking that bait, making it worse for themselves, making it worse for everybody for the last 4 years. But if they care to look back, they will see that when it comes to winners and losers, royalists can definitely not claim to be winners. They have damaged the institution, they have damaged the king, they have damaged Thailand's image, and they have damaged the unity of Thai people. That's their legacy. Wow. That's the line I would love to translate right here. Okay. เป็นประเด็นสำคัญเลยคุณเอมิโลให้ข้อสังเกตว่าการที่ฝ่ายรักเจ้าหรือฝ่ายเจ้าเนี่ยนะมันหลงตกเบ็ดติดเป็ดตรงนี้เนี่ยมันทำให้ทำลายตัวสถาบันเองทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยทำลายคนไทยนะครับมันเรียกว่าตรงนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้เลยกับการที่มันหลงติดนะกับดักของการที่มาใช้กฎหมาย112กฎหมายหมิ่นเนี่ยมาทำร้ายคนอื่นมาจัดการกับประชาชนนะมีแต่ผลเสียนะครับนี่คือข้อสรุปนะครับเป็นข้อคิดที่ดีเลยนะครับOkay. Yes. Thank you. Now,
It's interesting that when royalists realised the damage that was being done to the king, well, what was their reaction? They tried to separate the monarchy from lèse majesty by introducing the Computer Crime Act in 2007, I think it was. Right. It? Yeah. Yes. In 2007, the military, after the coup, the military introduced the Computer Crime Act, which was like lèse majesty by another name. Sure. And basically, you could be sent to prison for 5 years. Suicha Thakur was a victim. I think he was one of the first victims of this legislation. And like I said, it was an attempt by the military to distance the king from some of the political persecution that was happening at the time. But clearly, people saw it as it is. It's an illegal piece of legislation that was introduced after an illegal military act against the state, and it's still lèse majesty in another guise, if you like. Now, today, I think it is, Malika Boone from the Democrats. She's not the prettiest of women, I have to tell you. I saw a video of her on YouTube, and she's even less attractive than I thought. She's complaining now about Yingluck Shinawatra and Anudit, our friend who is aging rapidly. She's threatening to take them to the National Corruption Committee or something. Because she says because she says that she's complaining that she wrote about some websites, etc. And now they're mushrooming, like you said, they're mushrooming. There are now 400 new lèse majesty websites. And she says that the government is not doing enough. But under the Democrats, conviction rate for lèse majesty shot up by something like 5,000%. These people are fanatics. And the opposite, certainly, that the conviction rates for lèse majesty increased dramatically. And I remember that at the time the Democrats were calling for the punishment for lèse majesty to be increased to 25 years. And here we are. The problem is still not resolved because the only solution is to amend this law, not to try to control the internet and to try to control Thai people's opinions. If anybody should be thrown in prison, it's Malika Boone, because I mean, she's well out of her jurisdiction. I believe that she's the Democrat Party's deputy leader or something. She shouldn't be demanding that the government does something that quite clearly it can't do. I mean, Thai people know the secret is out. The secret is out. It is impossible to police the internet. It is impossible to stop lèse majesty on the internet. And that's why Malika Boone is kicking up this stink, because she knows that the government are not going to be able to do anything about it. I noticed that she didn't say that when the Democrats were in power. Why didn't she threaten to take them to the corruption committee? They closed down less websites than the current government. Why didn't she kick up a stink then? Because it's all politically motivated, and she's very unattractive too. Okay, let me tell you. Okay, this is, I think, an important message here. คุณอาจารย์เอมิเลียบอกว่าเนี่ยหลังปี 2007 มาเนี่ยนะพอมันเกิดกรณีที่เว็บไซต์ต่างๆพูดถึงกษัตริย์อะไรมากขึ้นเนี่ยก็เลยมีการเพิ่มบทกฎหมายเข้ามาให้เพิ่มโทษนะครับแต่ว่าการเพิ่มโทษเนี่ยตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยแม้กระทั่งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นบอกว่ามันเป็นเรื่องของการใช้กำลังทหารเข้ามาดูแลความมั่นคงของประเทศชาตินะแต่แล้วก็ที่จริงเนี่ยแกมองว่าเนี่ยมันเป็น lèse majesty in disguise ก็แปลว่าที่จริงก็คือเนี่ยปกป้องสถาบันนั่นเองกฎหมายต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะก็คือเรื่องกฎหมายหมิ่นทั้งนั้นเลยเป็นประเด็นสำคัญแล้วพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย
คุณอเมโดก็ได้พูดถึงยอดรักของขวัญใจของเขานะครับคุณมันลิกา ประชดนะครับคือเขามองตรงกันข้ามว่าคุณมันลิกาเนี่ยคือไม่ใช่คนที่หน้าตาดีเลยที่จริงเนี่ยหน้าตาขี้เหร่ด้วยซ้ำนะได้ดูภาพใกล้ๆแล้วนะที่บอกว่าคุณอนันดิตนี่หน้าแก่เนี่ยมันลิกานี่ยิ่งขี้เหร่ยิ่งกว่านะประมาณนั้นนะก็บอกว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดถึงกรณีที่มันลิกาเนี่ยได้ยื่นฟ้องต่อผมก็ไม่แน่ใจเป็นปปชหรือเปล่านะยื่นฟ้องอนุดิตแล้วก็รัฐบาลเนี่ยในข้อหาว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะครับปล่อยให้มีเว็บไซต์มากมายนะหมิ่นอยู่เต็มเลยไม่ยอมปิดไม่ยอมมาทำสักทีแล้วคุณอนุดิตเขาก็ออกมาตอบโต้แล้วก็อาจารย์อมิโลก็บอกว่าเนี่ยมาดูกันดีๆว่ามาริกาเนี่ยนะเธอเนี่ยสมควรจะโดนจับใส่คุกนะไอ้ผู้หญิงที่ไม่สวยนี่นะเพราะว่านะสิ่งที่เธอพูดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความจริงนะก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยนะในยุคนั้นเนี่ยการจับเว็บหมิ่นเนี่ยน้อยกว่ารัฐบาลปัจจุบันอีกอนุดิตนี่เขาโชว์ผลงานตัวเลขเนี่ยเยอะกว่ามากนะจัดการกับเว็บหมิ่นเนี่ยซึ่งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะครับแต่ก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะบ่นจริงๆเนี่ยก็น่าถ้าจะฟ้องจริงก็ต้องไปฟ้องรัฐบาลอภิสิทธิ์สินะเพราะแสดงว่าพฤติกรรมของคุณมันลิกาเนี่ยเป็นเรื่องของการเดินเกมทางการเมืองทั้งนั้นเลยนะเล่นการเมืองนั่นเองนะเรื่องขยะเรื่องเน่าๆทั้งนั้นเองนะครับโอเค thank you Emilio go ahead alright okay now what was the response of the government when they saw that blocking YouTube didn't work when they saw that increasing sentences didn't work when they saw that the Computer Crime Act didn't have the desired effect their response on the internet was to create war rooms and to send in the cyber scouts, spending huge quantities of public tax money on these projects that supposedly protect the monarchy and obviously failed miserably. For example, Thailand has spent a ridiculous sum of money already on systems that supposedly detect less majesty content. 400 million baht, I think it is. A huge waste of money. It's calculated that, I think it was Victor from Nopocho USA who calculated that each website has cost $10,000 or something. $10,000 to close. And like I said to Victor, I mean, hey, give me the money. I'll close down the websites. There's no problem. Most of them are mine anyway. 10,000. That you know, I need that money. Give it to me, and I'll close down the website. I'll do it for half the price. There's no problem. The war rooms are basically non-elected quangos that are not really accountable to Thai people. Thai people don't know how much money is being spent. All of this money is public money. It's coming out of their wages, and they are completely ineffective. It is a waste of money. 400 new lèse majesty websites have sprung up in just a couple of months. I remember just a few months ago, Charlem was boasting about closing down 400 websites, which was a complete lie, obviously. And now there are 400 new ones to be closed down again. One wonders if all they want is money, because they're not doing a good job. It's ineffective and wasteful. Very interesting point. คุณอาจารย์อเมริโอบอกว่าเนี่ยความพยายามในการที่จะปกป้องสถาบันนะโดยการทำอะไรต่างๆเนี่ยนะเกิดขึ้นอีกเยอะเลยหลังจากนั้นนะครับวอลลุ่มจะมีการตั้งวอลลุ่มขึ้นมาเลยที่จริงตั้งตั้งแต่2007นะวอลลุ่มแล้วก็ช่วงหลังก็มีไซเบอร์สเกาต์นะเอาเงินไปลงทุนต่างๆมากมายใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละนะต้องการที่ปกป้องสถาบันแต่จริงๆนะผลที่ปรากฏก็คือเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงบอกว่าปิดเพิ่มขึ้นแต่ว่าปิดจำนวนเพิ่มขึ้นนะแต่ก็ปรากฏว่ามีเว็บไซต์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะแล้วก็คุณอาจารย์เอมิโลก็บอกว่าเนี่ยเงิน400 ล้านเนี่ยเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยที่จะไปซื้อเครื่องมือในการมาไล่ตามล่าจับหาไอ้พวกเว็บหมิ่นเว็บไซต์เนี่ยนะพวกหมิ่นเว็บไซต์หมิ่นเนี่ยนะครับปรากฏนี่มันเป็นเงินเยอะแยะมหาศาลมากมันจับไม่ได้หรอกนะครับเพราะแล้วเป็นการสิ้นเปลืองเงินมหาศาลแล้วก็นี่เป็นเงินภาษีของเรานะ
แล้วอาจารย์เอมิโลบอกว่านี่พวกนี้มันพวกที่ทำงานนี่จริงไม่ได้หวังผลอะไรมากมายหรอกก็อยากได้เงินอ่ะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ก็คงเป็นลักษณะเหมือนกับว่าซื้อของก็ได้เงินส่วนแบ่งอะไรเงี้ยนะฮะคงเป็นการกินเงินแล้วก็จริงๆผลจริงๆแล้วมันไม่ได้ผลเลย Okay, talking about failure and additional efforts, each year, as you can see from 2007, they have tried everything. I mean, they have done so much, and they have invested a lot of money on, trying to prevent. No, the Kenya thing, they haven't done everything. They haven't released the political prisoners, and they haven't amended Article 112. That's the solution to this problem, and they haven't done it. Interesting. ผมก็บอกว่านี่รัฐบาลนี่ทำทุกอย่างแล้วเพื่อจะปกป้องสถาบันเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ผลเลยปรากฏคุณเอมิโลบอกว่าไม่ได้ทำอะไรทุกสิ่งหรอกสิ่งที่ควรจะทำนะจะแก้ปัญหาหมิ่นสถาบันเนี่ยก็ปล่อยนักโทษซะนะมันเป็นประเด็นที่แหลมคมนะน่าคิดนะแสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำเนี่ยคุณเอมิโลมองว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวไม่เข้าท่าไม่เป็นเรื่องเป็นราวเสียทั้งสถาบันเสียทั้งรัฐบาลเสียทั้งประเทศชาติเสียทั้งประชาชนด้วยเสียบรรยากาศทุกอย่างนะครับ Alright, go ahead, Emilio. The Cyber Scout idea is also a disaster. They've set up pages that allow Thai people to register less majesty complaints. For example, if they see a less majesty site, they go to this web page and they say, MICT, quickly close this web. Hang on, that doesn't make any sense because according to MICT, there aren't any less majesty sites to close down. Again, it's a waste of public money under the pretext of protecting the monarchy. Cyber Scouts basically just monitor the internet, generating fear, exposing dissenters, which is basically people who want to express a different opinion to themselves. And one wonders if these people are getting paid. Who would want to sit in front of a computer and monitoring what people say and not get paid for it? This is jobs for the boys. Who are these Cyber Scouts? Do we know who they are? Are they the children of police officers? Who are they? Are they getting paid? And where is the money coming from to pay these snitches, these people who witch hunt people, political dissenters on Facebook, and try to generate fear? Because I think they should tell us, are they getting paid to be Cyber Scouts? I'm sure they are. Emilio, it seems like you love the king because what you have done so far is really trying to tell the truth about the fact that whatever they have done will not work. And actually you are giving them the best tip, right? Well, this is something that people don't understand. It's not about the king. They are the ones who are introducing the topic of the king continuously. If we say, this is cruel, what you're doing is cruel, they say, but we're doing it for the king. They are the ones who talk about the king, not us. We've got nothing against the king. Not really. This is about the issue of human rights and democracy in Thailand. It's not about the king. That's why I haven't even mentioned the king. It's not necessary. It's not relevant. Okay, let me talk to Thais then. I mean, in the future, we try to let Emilio, go ahead with more the content more. But I guess there is really, really important message here that I would like Thais to get. ผมก็แย่ไปเรื่อยๆว่าที่คุณอเมริโอพูดมาเนี่ยดูเหมือนว่าสงสัยจะเป็นคนรักเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเนี่ยบอกความลับให้หมดเลยนี่ว่าทุกอย่างที่ทำมานี่มันไม่ประสบผลสำเร็จนะแล้วก็ดูเหมือนจะชี้ทางให้ด้วยคุณอเมริโอบอกว่าที่จริงเนี่ยตัวพวกเรานี่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าอะไรเลยเราไม่ได้สนใจเรื่องเจ้าไม่อยากจะพูดไม่อยากจะว่าอะไรหรอกแต่ไอ้คนที่ดึงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกลุ่มคนที่ได้ผลประโยชน์ก็น่าสนใจนะอันนี้เราไม่ค่อยได้คิดกันนะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเมื่อกี้คุณอเมริโอได้พูดถึงเงินทองในเรื่องของการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆรู้ว่ามันไม่ได้ผลแต่ก็เอาไปเป็นเครื่องมือก็เป็นเรื่องเงินนี่เขาบอกว่านี่ไอ้ Cyber Scouts เนี่ยจริงๆนะก็มีการรีพอร์ตไปนะ Witch Hunters เนี่ยนะก็รีพอร์ตไปแต่ว่าปรากฏ ICT เขาบอกมันไม่ใช่เว็บหมิ่นเจ้าเท่าไหร่นี่นะหลายอันแล้วที่จริงตรงนี้มันเป็นลักษณะของกลุ่มคนที่ต้องการจะสร้างความกลัวเพื่อจะกำจัดกลุ่มคนที่เขาคิดต่าง
อาจจะเป็นกลุ่มสลิมที่ยินดีมาทำงานตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็นความสะใจให้ตัวเองเนี่ยได้แสดงความเห็นให้เป็นการดับความเห็นของฝ่ายตรงข้ามหรือสร้างความกลัวให้กับฝ่ายตรงข้ามแต่จริงๆผลถึงเรื่องของกษัตริย์จริงๆมันไม่ได้ช่วยเลยนะไม่ได้ช่วยเลยนี่คือความเห็นของคุณเอมิโลนะครับแล้วก็บอกว่าที่จริงเนี่ยตรงนี้ถ้ามองให้ดีไม่ดีนะเราไม่รู้เลยว่าไอ้เงินที่ไปจ้างเนี่ยไอ้เด็กที่มาเป็นสเกาต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นเด็กใครดีไม่ดีมันก็ลูกหลานตำรวจนั่นแหละนะเงินทองก็ไหลกันอยู่ในกลุ่มคนที่มาทำงานเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผลเลยนะไม่ได้ผลเลยอันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับเป็นข้อสังเกตถ้ามันไม่ได้ผลที่จริงเราก็ดีใจฐานะคนไทยนะ เราก็ไม่อยากให้พี่น้องเราเป็นได้รับโทษได้รับไปอีก I'm just saying that oh well you know if as long as it fails it's okay for me because I don't want my brothers and sisters who hold progressive views to be you know caught by the ICT and be punished because as I believe and you believe they are innocent people you know expressing their views you know based on their personal beliefs. Well, I don't know of any other constitutional democracy in the world that classifies individual thinking as a criminal activity. But royalists do. They say that we are guilty of thought crimes. We're guilty of thought. I'm guilty of thought crimes right now because they say that I'm like making people see things in an alternative way, and that is a crime in royalist Thailand. There is only one correct view, there is only one correct way of thinking, and anybody who encourages people to think differently is a criminal. Wow, this is interesting. Okay, let me translate then. ก็คุณอมิโลบอกว่านี่มันเป็น thought crimes นะเป็นอาชญากรรมทางความคิดนะเขาบอกว่าไม่มีสถาบันการปกครองที่แบบ constitutional monarchy ที่ไหนเนี่ยแบบสถาบันการปกครองประชาธิปไตยแบบมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยที่ไหนในโลกมีการทำโทษผู้คนเพียงเพราะว่านะเขาความคิดของเขามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเขาบอกไม่มี no other constitutional monarchy is it true that no other constitutional monarchy around anywhere in the world that is enforcing this sort of policy or law? It's perfectly true. In all democratic countries, you can criticize the head of state who receives public money and is therefore accountable to the people who he represents. In no other nation in the world are you sent to prison for 50 years, for 20 years, for ridiculous quantities of time, in secret trials, where nobody knows what you've said, where nobody can report what you've said. Yes, it's perfectly true. Thailand's lèse-majesté law is illegal under international law, and it's illegal in Thailand because it was introduced by after a massacre and a military coup. Wow, I need to translate this. เขาบอกว่าที่จริงผมฟังเพลินนี่ไม่ได้จดเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พฤติกรรมการที่ออกมาปกป้องเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกรอยัลลิสต์มากกว่าตัวเจ้านะพวกนี้ออกมาเนี่ยนะมาทำอะไรต่างๆมากมายแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้การที่มาออกนโยบายนะที่มันทำโทษคนเนี่ยจนเกินเยื่อจนเกินเหตุเนี่ยนะมันเป็นการผิดกฎหมายนะมันอิลลีกอลนะกฎหมายของเราเนี่ยอิลลีกอลมันผิดกฎหมายของระดับต่างประเทศแล้วไอ้คนที่ออกกฎหมายนี่มาเนี่ยเป็นพวกที่เป็นอาชญากรนะเป็นคนที่ฆ่าคนเป็นคนที่ปล้นอำนาจมาจากประชาชนแล้วก็นะมาทำโทษคนแบบไม่สมเหตุสมผลอย่างเนี้ย Wow, yeah. What do you think about the case of Akong, the old guy, the 60-year-old, something-year-old guy who sent SMS 4 messages and then has been imprisoned 20 years and has been denied bail. So, what do you think as a foreigner looking into Thailand? Well, I'm astonished that somebody who's clearly innocent, who wasn't in the place where the messages were sent from, who didn't know how to use that telephone, who used a different phone with different number, is sitting in prison right now. I just don't understand why the judge dismissed all the relevant
evidence as irrelevant when the judge was told, hang on, but the number on the messages is different. The judge said, that's irrelevant. When the judge was informed that Kong was not in the place where the messages were sent from, the judge said, that's irrelevant. Everything that was relevant was irrelevant. And that is clearly a political trial. It's a kangaroo trial, and that man is innocent and should be sitting in prison now. Wow, okay. You have to tell me a little bit about kangaroo trial. I have no idea what that is. A kangaroo trial is a politically motivated trial in which the judge sentences someone for political motives, as an example, to intimidate other people. I see. But why kangaroo? I mean, I was in Australia and I'm in love with kangaroo. I'm wondering, like, how is it connected with kangaroo? No, it's not. Okay. There were no kangaroos in the court. I see. All right. I mean, it's just the name that really triggered my interest. But anyway, let me translate that. กรณีของอากงเนี่ยในที่จริงผมไม่ต้องอธิบายความมากแต่ว่าคุณอามิโลนี่เขารู้เยอะนะเขาบอกว่าในคดีในศาลเนี่ยแม้กระทั่งจุดที่ส่งเนี่ยก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนไปอยู่ในจุดนั้นเขาไม่ได้อยู่ในจุดนั้นนะแล้วก็โมทีฟต่างๆมันไม่มีแล้วก็หลักฐานต่างๆที่ใส่เข้าไปเนี่ยที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีปรากฏว่าศาลนี่ปัดทิ้งบอกว่า irrelevant ก็คือไม่เกี่ยวกับคดีไม่มีความเกี่ยวข้องตัดออกไปหมดเลยนะซึ่งกรณีอย่างนี้เขาบอกว่าการตัดสินคดีความนี้เป็นการตัดสินคดีความทางการเมืองคือที่มีเล่ห์สนกลในก็ถ้าจะแปลนะผมแปลให้ก็ได้เติมคุณนี่ I guess when you say political trial that means that the agenda has already been set the conviction the decision has already been made right even before the trial and absolutely because all the evidence was ignored right what do you think about bail denial in many cases Somyot one of them Joe Gordon all these Article 112 accused prisoners have been in prison for so long without bail. I mean, only a few have been granted bails, like the big names like Jiranut and Ajahn Somsak, Dr. Somsak, Chiam Chiraskun. The two are kind of well known in the global community, especially NGO community. Jiranut is, as very well known at Prachathai, and then Ajahn Somsak is, a figure that maybe they don't want to touch these people because they know that it's too dangerous. Maybe it's, too hot, a charcoal. But for other cases, they tend to ignore the fact that people do have the rights, as an innocent person, presumed innocence. That's the term. I'm not sure that anybody is beyond these people. We're talking about the fanatical crypto-fascist royalists who would arrest absolutely anybody. Although it does seem as though they're getting a little bit worried. For example, Robert Amsterdam wasn't arrested. He went to Thailand twice and they didn't dare to arrest him. But when you talk about some of the people who've been granted bail, like Cherenuk and Chaipon, well, what about some of the people who were accused of lèse-majesty and never even had to answer for their supposed crime? General Prem was accused of... General Prem was accused of lèse-majesty. Everybody forgets that. Somebody accused General Prem of lèse-majesty. And that Bill was accused of lèse-majesty. He was let off the hook. It seems to me that... it seems to me that... if you're a big fish, you don't have anything to worry about. Lèse-majesty law is used to attack the ordinary Thai person in the street, the mechanic, the bookseller. These are the people who are being targeted. This law is there to intimidate ordinary Thai people. People like Kenny Canterwood from Nopacho, I think people call him, from Nopacho, USA. Allegedly the webmaster, he was charged under Article 112, the Computer Crime Act, because of a program he made, Thailand's Way Out. Channing, the squadron leader from the Royal Air Force, the first military man, for a comment he made on Facebook. Joe Gordon, like you said, for a crime that he allegedly committed in the United States, which is not a crime in the United States. With us, Raksakultai, Facebook, he is now recognized as a
as a prisoner of conscience by Amnesty International. Right. Jostick, the latest case, a young girl, Jostick, she was underage when she made the comments on Facebook. Nobody knows what she said. Right. It was only her opinion. And it didn't affect anybody. And for that, she has been hounded like a criminal. She's had to change her name and was rejected for a university place. This is the real legacy of the Les Majeste witch hunt. This, more than anything else, is the failure of royalists to compromise on this issue. And they know that this attitude is not sustainable in the long term because people will end up hating the monarchy in Thailand. And speaking of the discrepancy, the case of Da Torpedo and Sonthi Limthongkul, I guess, would be an outstanding example. Well, neither of those two cases were related to the internet, which is why I didn't include them. Oh, I see. I'm talking about the people who were prosecuted for their internet activities, but that torpedo was prosecuted for a speech that she made which delighted the audience. It was actually the police themselves who brought the charges of lèse majesté against that torpedo. Nobody in that crowd who heard her make her speech complained. Right. It was a politically motivated lèse majesté charge against that torpedo. Right. Actually, as we are talking about the internet, Ajahn Emilio, I think we have to be aware of the fact that the stuff on the internet, the things that happen on the ground, actually could be transformed to some sort of electronic, digital, media, and then that will be transferred. In case of Da Torpedo, I was actually listening for her live, being broadcast through the internet. Yes, and they did have the clip. The clip of her, actually, you can easily find it on the internet. The exact words that she was using on that very day. I posted it there. Oh, you did? You did? Yeah, I did. Funny enough. Oh, yeah, you should be charged, just like Sonthi. But Sonthi, the guy, I mean, in the most recent case, he has been found guilty for the case involving in the stock markets and stuff. And a total punishment of 84 years altogether. But the maximum allowable punishment will be 20 years. He got 20 years, and then he got bailed out. And then this 60-year-old man, Agong, who has sent SMS 4 messages, who's been punished for 20 years, hasn't even, granted bail. Yeah, but the difference is that Sonthi stole a lot of money, which is normal in Thailand, in Thailand's elite. It's perfectly normal. The politicians sympathize with that, you see. But Kong sent a rude message to Abhisit, and that's a crime. That's awful. The Abhisit's secretary was really upset. So 20 years, I think it should have been more, frankly. Right. I'm joking, of course. Of course, yeah. Of course. Yeah. So it's ridiculous. It's funny, right? I mean, okay, as an outsider, what do you think Thai should do? And if you were to talk to friends of Thailand, or friends of Thais, around the world who may be not as informed as you are, what can these people do to help? Right. Well, I'll tell you what people can do. I mean, just get my notes because right now, Thai people should not lose their nerve. Okay. That's the first thing. Don't lose your nerve. Careful what you say to other people, to people that you don't know. Careful how you surf on the internet. The fight in cyberspace is more equal than people think. It's true that MIT have all this technology and all these machines, etc. But the wonderful thing about the internet as a battlefield is that it's quite an equal fight. It's a level playing field. And the Thai people have become expert agitators on the internet. They know where to go, they know where to get information, and they know how to do it safely. It's become a cat and mouse game on the internet, and
MICT and all these war rooms and all these cyber skunks are not winning this battle, they're losing it. But people, if I had to say something to people on the internet, I would say hide your identity. Whatever you do, don't expose yourself to any dangers. Use tools like Tor, T-O-R, to hide your IP address. Use Hotspot Shield. Whenever you go to a forum, whenever you go to post something, use Hotspot Shield. Use UltraSurf. This is especially good. This software was introduced in China because the authorities in China are even harsher than Thailand. So UltraSurf is good. Hide My Ass is also another one which is very good. Hide My Ass. And there are many others that people tell people. But whatever you do, don't stay silent. Don't allow yourself to be intimidated because Thailand needs a debate. Thailand needs to move forward. And the only way possible for that is by talking. Okay, let me translate this. I think this is very useful for Thais. คุณอเมริโอบอกว่าเนี่ยผมถามไปว่าถ้างั้นเนี่ยนะจะบอกคนต่างชาติและบอกคนไทยที่เกี่ยวข้องยังไงดีนะเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยกฎหมายหมิ่นคดีความไม่ยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยอย่าหลงกลไปทำผิดทำพลาดนะต้องระวังตัวแล้วก็อะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องรู้นะว่าทำไม่ได้เราก็อย่าไปทำต้องป้องกันตัวเองให้เต็มที่ต้องฉลาดเวทีของการต่อสู้ในโลกเสมือนเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเวทีที่ยุติธรรมมากเรามีโอกาสที่จะสู้เขาได้นะ ICT มีแต่จะแพ้พวกเราเพราะไล่ตามจับเรานี่มันก็ไม่ได้หรอกแต่เราต้องฉลาดต้องไม่ทำทะเลอะทะล่านะต้องปกป้องตัวเองแล้วก็ซ่อน identity ซ่อนความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะแล้วเขาก็ให้โปรแกรมต่างๆมาอย่าง TOR Tor นะ Hotspot Shield UltraSurf นะนี่โดยเฉพาะนี่ประสบความสำเร็จในประเทศจีน Hide My Ass นะซ่อนก้นฉันไว้ซ่อนตูดฉันไว้นะจะปิดเขาเรียกนะป้องกันตูดฉันด้วยนะ Hide My Ass จริงคงไม่ใช่ Hide นะป้องกันนะช่วยดูข้างหลังฉันด้วยนะนะแล้วก็บอกว่าเราต้องป้องกันตัวเองไว้เพราะว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะถ้าเราสามารถจะอยู่ในนั้นและต่อสู้ได้เนี่ยมันเนื่องจากมันเป็นlevel playing field เนี่ยมันเป็นสิทธิที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะต่อสู้กันอย่างแฟร์อย่างนะยุติธรรมเพราะนั้นเนี่ยแล้วประเทศไทยเราเป็นประเทศที่จำเป็นจะต้องมีการดีเบตมีการพูดคุยถกเถียงกันว่าประเทศจะก้าวไปอันตรงนี้สำคัญนะการจะก้าวไปข้างหน้าเราจะต้องดีเบตกันนะจะต้องให้มีการถกเถียงกันจะให้อีกฝ่ายหนึ่งกดเราแล้วเราไม่ได้พูดไม่ได้เอาความจริงออกมาเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ Alright, go ahead, Emilio. Thank you. Thank you. Now, Thai people are extremely sophisticated consumers of information. They know that the Thai press is being intimidated by the elite, by conservatives, royalist, ultra-royalist conservatives in Thailand. They know that. They know that what they read in the Thai press is not necessarily the whole story. They get their news from alternative sources. They go to blogs. They go to alternative news media. They know that newspapers in Thailand are heavily censored. For example, Charlam's drunken spectacle in Parliament. He said it was an ear infection. Okay, fine. But he intimidated the press. He wanted the story to be stopped, and this is what happens. And let's not forget the Print Act, which the Yingluck government tried to introduce recently. The Print Act would have made it impossible to print absolutely anything. It actually carried jail sentences for lèse majesty, etc. Thankfully, people woke up to that and they stopped it in time. The press never mentioned lèse majesty. They never mentioned CIO. They never mentioned him or his shenanigans with all these girls, etc., his European girlfriends and his topless birthday party with Fufu. All of that is ignored. So Thai people look for that information in other from other sources. They know that Abbasid has tried to block these sources. He did it during the Thai conflict 2 years ago when he established the Crest. He used emergency laws to try to shut down Pracha Thai political prisoners, Thai e-news. Even the Times was closed down at one point over an article. Censorship is the name of the game.
but Thai people know where to find information, and they should continue to do that, protecting their identity online. Thank you very much. ครับนี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าขณะที่รัฐบาลทำแบบนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยก็เรียนรู้มีเรียกว่า sophisticated ก็คือมีความซับซ้อนในระบบการคิดระบบการปฏิบัติการนะครับก็ในทางเทคโนโลยีเราก็รู้จักป้องกันตัวเองขณะเดียวกันเรารู้ว่าไอ้แหล่งข่าวที่เป็น mainstream media เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้มันไม่เสนอข่าวนะเราก็ต้องไปหา alternative source ก็คือหาแหล่งข่าวเขาเรียกอะไรฮะทดแทนนะที่จริงแล้วคนไทยเนี่ยก็เริ่มตระหนักมากขึ้นว่าอะไรที่มันเป็นอันตรายกับตัวเองนะก็ปกป้องกันตัวเองแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่าคนไทยเนี่ยรู้จักไปหาข่าวอะไรทั้งหลายเนี่ยคนไทยรู้หมดนะรู้หมดไม่มีการปิดได้แม้กระทั่งที่รัฐบาลยิ่งรักเนี่ยจะออกกฎหมายเขาเรียกว่า print act นะครับกฎหมายว่าด้วยสิ่งตีพิมพ์เนี่ยก็ปรากฏว่าคนไทยเรารู้ก่อนเพราะว่านี่เรียกว่าโดนตีพิมพ์อะไรไม่ได้เลยนะพูดเกี่ยวกับทางวังอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็มีคนรับรู้ก็เลยก็มีการต่อต้านกันปรากฏตอนนี้ก็โชคดีที่นะไม่ผ่านนะครับเรื่องของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับอาจารย์อามิโรบอกว่าในเมืองไทยเราเนี่ยนะมันเป็นลักษณะว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับทางวังนี่ไม่พูดถึงเลยเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงบางทีถ้าบ้านเราเรียกว่า self censorship นะครับคือไม่จัดการกับเรื่องพวกนี้เลยเรื่องของเสียโอเรื่องของกษัตริย์ไปทำอะไรใช้เงินเปลืองอะไรแค่ไหนหรือไปมีเมียน้อยอะไรที่ไหนเนี่ยนะไม่มีการพูดถึงเลยแล้วรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยได้ทำการบล็อกสื่อ alternative นะสื่อทางเลือกพวกเนี่ยมากมายนะประชาไทยโดนหมดนะคนเหมือนกันนึกว่าไทยอีนิวส์โดนนะในช่วงนั้นโดนกันหนักเลยช่วงนี้ก็ไม่ปล่อยบ้างนะแล้วก็แม้กระทั่ง The Times เนี่ยพี่ช่วงนึงโดนบล็อกในประเทศไทยเนี่ยมันบ้ากันขนาดนั้นในยุคอภิสิทธิ์นะครับ Alright Thank you Emilio Well, thank you. Move on. Now just to sum up Sure. Dr. Piangdin, it is clear that the strategy that the previous regime, the military regime, Abbasid's murderous regime, and the present wishy-washy government of the English Inuwata, the tactics that they have adopted to protect the monarchy, in inverted commas, have been a complete failure on the internet. Apart from a few small victories like getting videos blocked on YouTube, Twitter agreeing to block tweets in Thailand, Facebook, etc., insisting that Thai people use their real names. Apart from these small victories, which seem to have provided them with so much glee, it has been a complete failure. The prisons are full of people who are being charged with lèse majesty. 400 arrests at the last count. It is a complete disaster for Thailand. And the Thai government, the present Thai government, needs to understand that they can't put a dam in the sea, okay? Sirikit Dam and Bumibon Dam are very good at holding back the water, okay, on land. But you can't put a dam in the sea, and the internet is a sea. And you're only making the situation worse. You're throwing money down the drain on this issue. The government and royalists need to sit at the table and talk about this problem instead of trying to shut people up, which is what they're doing by intimidating them and beating up lawyers who suggest that Article 112 should be abolished. Wow, what a conclusion. I mean, I really feel that you have strong, fair and helpful messages to all these people involved, especially the government and the royalists and maybe the monarch himself. Well, believe it or not, Dr. Piangdin, we're actually trying to do them a favour. They can't really see it. They're so dumb that they can't really see that we're actually on the same side. The only difference is that we're more pragmatic about this. Than they are. They're so fanatical that they just can't see. Article 112, the Nitirat proposals to modify Article 112 are actually a royalist agenda. It actually helps the institution. It reinforces and strengthens the constitution,
I beg your pardon, the institution and the monarchy, and it ensures that in the future it will be safe and detached from politics. But of course that doesn't suit them. What they want is to use the institution, to use the king as a political weapon. Wow, this is good message, of course. So please let me translate this for Thai. พี่น้องครับเนี่ยผมก็บอกไว้ว่านี่อาจารย์เอมิลิโอเนี่ยที่จริงเนี่ยเข้ามาฟังบางคนเนี่ยอาจจะถ้าไปเมืองไทยคงไปไม่ได้นะโดนจับนะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็มีเจตนาดีต่อเมืองไทยต่อสถาบันกษัตริย์นี่อะไรเงี้ยนะเมื่อกี้อาจารย์เอมิลิโอเขาบอกว่าที่จริงที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับสถาบันนะมันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชนทีนี้เกมที่เซนเซอร์ชิพเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ทำกันในรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าแม้กระทั่งรัฐบาลยิ่งรักเองเนี่ยนะถึงจะมีความสำเร็จบ้างนะมีการบล็อกทวิตเตอร์บางช่วง YouTube นี่ก็นะมีการบล็อกอยู่ในบางช่วงนะแล้วก็บางอันก็ขอให้มีการยกเลิกและ Facebook นี่มีช่วงหนึ่งให้พยายามให้คนไทยใช้ชื่อจริงนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสรุปภาพรวมแล้วเนี่ยมันเป็น complete disaster สำหรับประเทศไทยคือเป็นความล้มเหลวเป็นมหันตภัยเขาเรียกdisaster ภัยพิบัติอันใหญ่หลวงของประเทศไทยเลยกับการที่เอากฎหมายเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้ประเทศชาติมีบรรยากาศอย่างเนี้ยอาจารย์อเมโรได้สรุปว่านะรัฐบาลยิ่งรักหรือใครก็ตามพวกรอยัลลิสต์เนี่ยไม่สามารถจะพูด a dam in the sea แปลได้โอ้โหชัดเจนมากฮะกับโลกที่มันเป็นเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกรัฐบาลยิ่งรักและพวกรอยัลลิสต์ไม่สามารถที่จะเอาไปสร้างเขื่อนกั้นทะเลได้ผมไหมฮะผมมากๆเลยกษัตริย์เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนภูมิพลเขื่อนของกษัตริย์และราชินีเราเนี่ยนะอาจจะกั้นน้ำในประเทศไทยเราได้แต่กั้นน้ำมหาสมุทรไม่ได้ครับแล้วเทคโนโลยีนี่ก็คือมหาสมุทรที่อาจารย์อเมโรได้พูดถึงเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่ารัฐบาลแล้วก็พวกรอยัลลิสต์ทั้งหลายเนี่ยนะจำเป็นจะต้องมานั่งคุยกันไม่ใช่ส่งคนไปทำร้ายประชาชนหรือว่ากดหัวประชาชนกดขี่ประชาชนด้วยกฎหมายอย่างนี้ต่อไปเพราะคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ตัวกษัตริย์นะครับคนที่อ้างรักกษัตริย์อะไรทั้งหลายเนี่ยกษัตริย์ไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแม้กระทั่งแต่ว่าคนที่ได้เนี่ยมันเป็นพวกที่แสวงผลประโยชน์จากบัลลังก์ซะมากกว่าอันนี้เป็นเมสเสจที่คนไทยเราหลายคนก็เห็นด้วยนะแล้วพี่น้องคนไทยที่เห็นใครพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์จะต้องบอกว่าพวกล้มเจ้าพวกคนไม่ดีนะแล้วก็ไปเกลียดเขาเนี่ยนี่อาจารย์อเมโรนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเขาเห็นอย่างนี้ว่ากษัตริย์นี่ถูกใช้ประโยชน์นะแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการที่มีคนอ้างแม้กระทั่งซื้อเครื่องไม้เครื่องมือโดยรัฐบาลยิ่งรักเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆไม่ได้ช่วยเลยไม่ได้มีผลดีอะไรเลยก็เป็นแค่การเอาเงินไปใช้ในกลุ่มคนที่อยู่ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะแล้วรอยัลลิสต์ที่อ้างลุกขึ้นมาต่อต้านการแก้มาตรา112เนี่ยเขาบอกที่จริงไอ้การขอแก้มาตรา112เนี่ยจะช่วยรักษากษัตริย์เอาไว้ด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้คนที่ไม่ต้องการให้แก้คือพวกรอยัลลิสต์พวกที่อ้างว่ารักกษัตริย์นั่นแหละพวกนี้กลัวจะเสียผลประโยชน์นะครับก็เลยออกมาขัดขวางต่างๆนานาโอ้Emilio, this has been a wonderful session. You have prepared a lot very well. I mean, a lot of things, and I know you have so much more to talk about. But you know, whenever time allows, we will just inject all these things into what we will focus on in the next, a couple of months. Okay. Well, I'll be back on Monday, next Monday, yes. With the next program in the series, Is Thailand a Fascist State? Oh my! It's going to be a good connection from what we have just talked about today. Fascist. ภาษาไทยนี่แปลว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ Fascist Mussolini. Oh my God, I'm running out of the Thai word for fascist, but it's not Nazi. We will talk about that. That should be something very interesting. The Thai word for fascism is ultra-royalism. Oh, okay. I wish, common Thais would understand the jokes that you've, share with us today. I mean, it's just a lot of interesting expressions you have share with us. I wish I could really impart or share the exact same understanding and the taste of whatever you put together here. Excellent, and I'm so happy that I'm so thankful and happy that you have become part of this university. It is a university for the people. Well, I hope people enjoyed the lecture. I know that some people probably haven't.
That's probably the people in MICT. That's their problem. I hope that people in Thailand and everywhere else who've been listening to this program have learned something new or have had their own convictions confirmed. And I have to say a really big thank you to you, Dr. Klingding, for allowing me this opportunity, because I think it's very important that people listen to others calmly and considerately and analyze what people are saying and not react and try to stop people from saying something that maybe they don't like. If you're a grown-up, you just have to accept what people say. You can argue your points and then just walk away. But you are entitled to your own opinions as an adult. Wow. I definitely will translate this, last part in the program that I will be talking to Thais in Thai. But I think it's really, really touching. But of course, I will have to thank you for, devoting your time, coming in and sharing with us your perspectives. Thais have talked a lot about our own situation, but I guess, having a foreigner who looks at, the situation in Thailand without any attachment, without any restriction, then whatever you say deserves our attention. And I thank you for the goodwill, the good wishes for Thailand, judging from what you have, put forward, all the reasons, or you have a great heart for Thailand and you do mean well for Thailand as a whole and Thai people to get all together. So thank you very much, and I look forward to talking with you next week about fascist Thailand. Yeah. All right. So we're gonna have fun. Absolutely. Would you like to leave the final words to Thai and foreigners who might be listening right now, and something to expect in the future from our program? Yes, I would just like to say one thing. 5 years ago, when we were outraged by this law, we were told by royalists that we didn't know anything about Thailand because we were foreigners. And we were told to go and do our research. Well, we have done our research. What do you think of us now? Wow. How to end it? Wow. Okay. Thank you very much. I definitely will translate this last part to the Thai audience in my program. I hope this is something of interest to people and use to people out there, including foreigners who might be listening to this clip as well. Thank you very much, Emilio, and I'll see you next Monday. Yeah. All right. Thank you. Okay. Be blessed. Bye bye. สวัสดีครับ